Wel, anwlffidiau, mae'r awr wedi ddod. Ar ôl cyfnod môr hir o aros, dyma ni, ar llwyfan y byd. Diolch yn fawr, diolch o galon I chi gyd am popeth chi wedi wneud dros yr ymdrech I ysbrydoli Cymru I gyd. A'i sgiliau chi, a'ch penderfyniadau chi, dyna pam ni'n ar y llwyfan y byd, yn cwpan y byd. Diolch o galon I chi gyd.